Hun hoih hun pha hong ngahsak vanglian Topa Pasian min i phat masa ahi. Lai Siangtho simna nei ni. Thuhilhna a lian 7 a neu 8. Thu khat a kipatna sangin a tawpna hoihzaw a, kiphatsakna sangin lungduaina hoihzaw hi. I Lai Siangtho simna i tanciat a dingin Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. A kipatna sangin a tawpna cih thulu pansan in ah tha la khawm leng i ci a. I Lai Siangtho simna sungah thu nih i mu a, kipatna le tawpna ahi a, kiphatsakna le lungduaina ahi hi. Paunak khatah bul kipat hoih pen a kimkhat zawh bang hi ci-in ah na gen a. Himah ahi, bul i kipat hoih le lawhcin nadingin nak takpi in tua in sai-in lawhcin zong baih ahihna thu i mu a. Ahi zongin i Lai Siangtho simna ah bangci bangin bul panin a hoih ahi a, a hoih kei a phial zongin ah bul i patna sangah a thupizaw pen i tawp dan, i tawpna ahi cih ahi hi. Lai Siangtho i sim ciangin ah kumpi Asa nuntakna khawng i et ciang, Khangtang Thu nihna a lian 14 pan 16na, Asa pen kumpi hong semin, kumpi a sepcih lamin Topa mit ah a hoih a manin amah gamta in, Israel sungah bawlphatna nakpi takin hong nei in, mun sanga dawi biakna, milim biaknate ahi zongin, Asherah khuamte ahi zongin, tua cia biakna tau tuamtuamte hong phiatin, Judah mite zong Pasian lamah a kihei theih nadingin thu pia in nak takpi in na sem ahihna thu i mu a. Tua ciang kamsang Azariah tungtawnin kibawlphat nading thu omte, Pasian thu hong tungte hoihtakin zui ahihna i mu ahi. A hun masa lamah gal hong nei in ah, Kus kumpi Zerah in galkap tampi le sakol leng 300 tawh Judah do dingin a kuanna thu a zak ciangin Topa tungah ki-ap pah vitvetin, Topa tungah huhna ngen a, Topa tungah kinga in ah, Topa minin do ding ahihna Topa kiangah genin thu ngen a. Tua ci bangin kal a suan ciangin Kuste satpukin delh gawp uh gualzo mahmah ahihna thu i mu ahi. Ahi zongin a hun tawpna lamah kumpi a sep zawh kum 37na kumin gal hong nei kik a, Israel kumpi Baasha in Judahte sim a sawmnate i mu a. Ahi zongin tua hun ciangin Asa pen Topa lamah tai nawn loin Ben-hadad, Damaska ukpa, Aramte, Syriate kumpi tungah hong kinga in, biakinnpi le kumpi inn sunga kham le ngun a kikholte la in, tua Ben-hadad mai-etna in hong zang a, tua hangin Pasian in mawhsak ahihnate zong i mu ahi. A hun masa lamah gal a neih leh Topa tungah ki-ap a, a hun nunung lamah ahih leh mihing lamah kinga ahi. A hun masa lamah Azariah kamsang thu mangin, a hun nunung lamah mihing lamah kinga ahih man Pasian thu Hanani tungtawna tung pen hehpih mawkin, a genpa Hanani zong thong sungah koih mawk ahi. Tua ciang a hun tawpna penpen i et ciangin ah, a kumpi sep zawh kum 39na ah a khete ah natna vei a, a natna na siat mahmah hangin a dam loh sung nangawnin Topa huhna zong lo a, zato siamte tungah zongzaw ahihna i mu a, a kumpi sep zawh kum 41na ah si ahihna i mu ahi. Bul pan hoih mahmah, Topa lamah zong kipia mahmah, a hoih le a manin zong gamta mahmah. Judahte zong Topa a naih theih nadingin hanciam mahmah hi ta mah leh, gal a neih masak a kumpi sepcih lamin Topa tungah ki-apin, Topa tungah kinga in, tuate tawh do ciang zo napi, Ben-hadad tungah a hun tawp lamah kinga in, mihing tungah kinga ahih man Pasian mawhsakna ngah. A hun masa lamah kamsangte thupi ngaihsut mahmah, a thupiak, a thugente bangin gamta hi napi, a hun nunung lamah Pasian thu hi napi, hehpih in a genpa Hanani zong thong sungah a khum. A tawpna pen a natna a neih hangin, tua natnate hangin Pasian lam nga tuan loin, Pasian huhna zong tuan lo ahihna thu i mu a. A khalam nuntakna bel gen thei khang, a hun tawpna pen hoih het lo ahihna i mu ahi. Solomon nuntakna in leng a kumpi a sepcih lamin ah, Pasian tungah zong kipia mahmah, Gibeon mual tungah biakna pia, Pasian in zong pilna guan. Ahi zongin, hun hong paito zelin Solomon kumpite zuih dinga Thuhilhkikna lian 17na sungah a kipia, sakol leng le sakol tampi nei lo ding, zi tampi nei lo ding, ngun le kham tampi zon thuah lo ding, Pasian thukham zahtakin veilam ahi zongin taklamah pialsan lo ding ci-a a kigente Hong zui loin Kumpi Masate a lian 10na sung, 11na sung khawng i etsuk ciangin kham le ngun tampi hong nei-in sakol le sakol lengte Egypt pan hong kaikhawm a, Hitte le Aramte tung nangawnah hong zuak banah zi 700 le zineu 300 hong nei-in tenpih phal loh ahi Pharaoh tanute, Moabte, Ammonte, Edomte, Sidonte, Hitte zi in hong lak ciangin tua a zite hangin a lungsim pialin lamkhialsak ahihna thu i mu a. Kumpi Masate lian 11 a neu 4na, amah teekta a zite in a lungsim amau pasiante lamah heisak uh a, a pa David lungsim a khozahin Topa amau Pasian lamah a lungsim bupin a ki-ap zo nawn kei hi ci. Tua ciangin hong pai suksuk in ah Solomon in a zite a mai-etna hanga, a zite a lungkimsak sawmna hanga biakna tuamtuam, milim pasiante, tua minamte pasiante biakna, biakna taute a bawlna khawng i mu a. Hih lai-ah sin ding poimawh mahmah pen bang hiam i cih ciang, mihing lungkimsak i sawm luatna hangin Pasian panin kipial thei, Pasian deihna lo na kisem thei ahihna thu hih munah kiciantakin i mu a. A neu 9na, ama tungah nihvei a kilaksa Topa Israel Pasian kiang panin Solomon a lungsim pialta ahih manin ama tungah Topa a heh hi ci. Topa hehsak ahi Solomon a hun nunung lamah. Tua ciangin a kumpi gamte zong khenkhap ding thute pulakin, ahi zong a pa David a khualna in ama Solomon hun sungin ah tua kumpi gam khenkham lo ahihna thu khong i mu a. Tua hi in bul kipatna hoih mahmah napi a tawpna hoih het lo ahihna, mihing lungkimsak sawm lua ahih manin Pasian hehsak ahihna thu i mu ahi. Tua ciangin ah Thukhente a lian 13 pan 16na sung khong i sim ciangin ah Samson dakna i mu a, a bulpatna lamah Israelte adingin manpha mahmah in a galte uh nakpi takin zawhpih a, ahi zongin ama pumpi ci le sa nopna, nungak pheitung khawng nuamsa lua ahih manin a tawpna lamah mulkimhuai takin a sihnate i mu a. Tua ciangin Judas Iskariot nuntaknate khawng i et ciangin ah Jesu Khrist zuizui hi napi a tawpna lamah Jesu Khrist hong zuakin gillawt zenin ah singtungah kikhai in hong sihnate i mu ahi. Tua ciangin ah Demas kici Kolosa a lian 4 a neu 14na sung khawngah i mu a, sawltak Paul tawh kithuah in na sem uh ahi a, Pasian thu tangko uh ahi a. Kolosa lian 4 a neu 14na, i lawm it Doctor Luke le Demas in hong hopih uh hi ci-in amah tawh kithuah khawm ahihna na pulak a. Filemon a laikhakna sungah zong amah tawh omkhawm ahih manin Demas-te, Luke-te, Aristarchus-te, Marka-te in Filemon a hopihna thu i mu ahi. Tua ci bangin a hun masa lamah sawltak Paul tawh kithuah hi ta mah leh, sawltak Paul laikhak nunung pen Timothy nihna a lian 4 a neu 10na, Demas in hih leitung it ahih manin Thessalonika khua pai hi ci. A hun masa lamah sawltak Paul tawh kithuahthuah hi napi, a hun nunung lamah leitung it ahih manin sawltak Paul paisanin Demas Thessalonika khua lamah pai ahihna i mu ahi. Johan kha 1 a lian 2 a neu 15na, leitung it kei un. Mi khat in leitung a it leh ama sungah Pasian itna om kei hi ci. Ahi zong hih tawh kilehngatin Demas in leitung it ahih manin sawltak Paul paisanin Thessalonika khua zuan ahi. A bulpatna hoih mahmah napi a tawpna hoih lo ahihna thu i mu ahi. Tuate tawh kilehngatin ah bulpan hoih lo napi a tawpna lama hoih mahmah pawlkhat a om a, tuate en suk kik lehang. Thuciam Lui hunah Judah kumpi mah ahi Manasseh nuntakna en lehang. Khangtangthu nihna a lian 33na khawng i et ciangin ah Manasseh pen sia mahmah, milim biakna nidanga a pa Hezekiah in a phiatte khawng la kikin, bawlpha kikin, puahpha in. Tua ciangin milim biak nading, pasian dangte biak nadingin a tapate khawng apin, tua ci bangin naktakpi in kalsuan ahihna thu i mu a. Topa in tua ci banga a gamtatnate hangin hopih in, ahi zongin a hopih hangin amaute in A mipite in thudon lo ahih manin Assyria kumpipa galkap mangte amaute tungah puakin thong sungah Manasseh a khumna thu i mu ahi. Babylon ah paipih in tua ci bangin ah genthei takin salin, sila in, galmatin om ahi. Ahi zongin Pasian tungah kiniamkhiatin thu hong ngen a, Pasian hehpihna ngah kikin a hun tawp lamah kumpi hong sem kikin Khangthang Thute nihna a lian 33 a neu 15na i et ciang, amah in gamdang pasiante hemkhia a, Pasian biakinnpi panin a kikhuak milimte lakhia in biakinnpi mualno tungah ama dawhsa biakna tau khempeuh le Jerusalem sunga kidawh biakna taute khempeuh phelkhia mangin khuapi pualamah tuate paikhia hi. Tua ciangin Topa biakna tau a ngeina bangin dawh kik a, a tungah kilawm takin biaknate le lungdam kohna biaknate pia in Judahte in Topa Israel Pasian na a sep nadingun a gen hi ci. Tua ci bangin ah bul kipan hoih lo hi ta mah leh a Pasian taina, Pasian satnate tungtawn kiniamkhiat ahih manin a hun tawp lamah Pasian a dingin, Pasian minam Israelte a dingin na manpha na lianpi hong sem ahihna i mu ahi. Ruth-te nuntakna khawng i et ciangin ah a tangthu i theihna pen a pasal sih pan hi mai ahi. Ahi zongin citaktakin a tonupi Naomi a dingin kalsuan a, a pasal minam, a pasal Pasian tungah citak ahih manin thupha ngahin Ruth nuntakna a hoih lamin kitheito ahi. Numei kizuak Rahab nuntakna en lehang a upna hangin suakta ahihna thu Hebrew a lian 11 a neu 31na sungah kimu ahi. Tua ci banga a upna hanga gamtatna tungtawnin thuman mi suak ahihna thu James a lian 3 a neu 25na i mu a. Hih Ruth le Rahab bang Moab numei le Kanaan numei hi napi Jesu khangsimna Matthai lian 1 a neu 5na sungah kimu mawk ahi. A bul kipatna uh i theihna hoih het lo napi a tawpna lam hoihto mahmah mawk ahi. Peter in Jesu tamveipi a nial hangin a hun tawpna lamah citaktakin kalsuan ahih manin Jesu Khrist a dingin nungta in na manpha tampi a sep khit ciangin singlamteh tungah a bungbulet lamin kikhai in Jesu hangin si ahi. Sawltak Paul mahmah nuntakna en lehang a hun lui-ah Sawltak a lian 8 a neu 3na i sim ciangin Sawltak Paul pen inn khat khit inn khatah pai-in numei ahi a pasal ahi zongin kaikhia in Khristian ahihna uh hangin thong sungah koih ahihna i mu ahi. Tua ciangin Timothy khak 1 a lian 1 a neu 13na a testimony, khatvei lai-in Pasian a daisakpa, mi bawlsiapa, a ngongtatpa ka hih hangin ci ahi. A hun lui lam a et ciangin ah Pasian daisakin mi bawlsia a ngongtatpa ahihna thei ahi. Ahi zongin a nuntakna Pasian tawh kal hong suanto in a hun tawp lamah hoihto semsem ahih man tuni nang le kei in zong Sawltak Paul laikhakna tungtawnin khalam salamah metpihna tampi nei-in Pasian lamah zong Pasian tawh kinaizawkna dingin a thu le late, a kalsuannate thei-in tuate tungtawnin tha kila zel ahi. Tua ci bangin ah hun lui a mulkimhuai, a hoih lo, a sia mahmah ahi phial zongin tuate sangin a tawpna hoih ahih manin tuni dong ciangin Sawltak Paul-te tangthu khawng, Peter-te tangthu khawng, Ruth-te, Rahab-te tangthu khawng, Manasseh-te tangthu khawng kigengen ahi. Bek tham loin tuni-in Jesu Khrist singlamteh kiangah a kikhaipa bang zong ngaihsun leng a bulpatna, a nuntakna luite i thei kei, ahi zong a tawpna pen bang hiam cih leh Jesu Khrist tawh omkhawm ding hi mawk ahi. Tua hi-in ah tulai movie pawlkhat i et ciangin ah nungak tangval kingaihna thute bang hong omin haksatna tampi a neih khit uh ciang a tawpna kitengin a movie hong bei thei ahi. Tua pen i et ciangin ah haksatna tampi kawmkalah kitenna tawh zo-in a tawpna hoih mahmah tawh kibang napi ahi zong a taktakah tua in mi ngaihsutna paikhialsak thei a, kitenna pen a tawpna sakkhak theih ahi. Ahi zong a taktakah kitenna i cih bul kipatna lam hi zaw a, kitenna, lawhcinna Lawhsapna pen mopawi a thupi le thupi loh, mi tam le tawm lam zong hi loin, bangci bangin ah Khristian innkuan bawlto zel a, a tawpna lam bangci bangin zang hiam cih hi zaw ahi. I nuntakna sungah zumun samun panin khangkhia in, genthei tagah in bul zong pan kha ni. Tua ciangin makai tam, kum tampi semin, haksatna tampi palsuakin, hanciam takin kalsuan kha ni. Ahih kei leh inn hoih lo hoih panin khangkhia in, mipil misiamte makaihna nuai panin zong khangkhia mah ni. Tuate a thupi pen hi lo zaw in, a poimawh penpen zaw i khankhiatna, i bulpatna sangin bangci bangin i nuntakna a tawp lam zang a, bangci bangin Pasian tawh kinai zaw a, Pasian deihna bangin kalsuan i hiam ci ahi. Siampi Eli tate bang zong siampi inn sung panin khangkhia hi ta mah leh a tawpna lam hoih het lo ahih manin mulkimhuai takin si mawk ahi. Tua ahih manin i bulpatna pen hoih in hoih lo thei a, nidangin nasep hoih semin na hoih lo zong sem kha thei i hi. Zu ne in, zu kham in, zu lungvei in, zatui zahate, neguk taguknate tawh kalsuan kha ni. Na hoih na manpha zong semin bawl kha ni. Ahi zongin nidangate sangin a poimawh zaw pen i tawpna, i hialna hi ding ahi. I thukhupna nadingin sawltak Paul in Timothy kiangah a laikhak, a laikhak teng lakah zong a nunung pen Timothy khak nihna, a lian 3na a neu 10 pan a lian 4na a neu 5na tan i simsuk ciangin ah nasep ding a gotna thu i mu a. Jesu Khrist hangah Pasian mina tawh a kalsuante in nak takpi in bawlsiatna thuak ding ahi zongin, na limtakah a sem mite in thuakna lianpi nei ding ahihnate, ahi zongin kiptakah amah Timothy om dingah a hanthotnate i mu a. A lian 4na khawng i simsuk ciangin ah, hun nunung ciangin ah mi kibang lo tuamtuam, mi lamdang pipi om ding ahihnate, Khristian biakna sung mahmah zong amaute lunggulhna le amaute zaknop, a zaknop huai thu lel a pulakte le tua cibang a pakta mi tampi a om nadingte na gen a. Tangthu phuak tawm lam nga in thuman thutak a lehngatsan mi tampi om ding ahihnate, tua bang a gen siam sia bang zong cial thuahthuah ding ahihna thute na gen a. Ahi zongin tua cibang hun ciang sawltak Paul in Timothy kiangah, nang bel ahih leh Jesu Khrist thu, thuman thudik na hilh inla, a hun ahi zongin, a hun ahi kei zongin, kuhkal le kidawm mahmah kawmin mite lamlakin, bawlpha in, tai in, hanthawn in ci. Tua ci banga na hoihtakin semin pilvang taka kalsuan a, a nasepna ama tun dingin na hanthawn ahi. I leitung nuntakna zong tuhun i nuntakna en lehang, tua ci bang hun hi ta mai lo hiam? Ei hoihsak, ei lunglutna lam bek hong genpih theite pakta a, thuman thutak a lehngatsan hi lo i hi hiam? I sepna, i bawlna hoihtakin haksa ta mah leh, mite pahtakna ngah kei ta mah lehang, mite thusimna ngah kei ta mah lehang, mite in hong simmawh in, hong bawlsiat in, hong pampaih ta mah lehang zong, kiptaka dinga i nasepna hoihtaka ma i tut ding, Pasian nung i zuihna ah hoihtaka guah zawhna i bawl ding poimawh ahi. I gensa mah bangin le Lai Siangtho sungah zong bulpan hoih mahmah napi a hoih khol lo a, a zo bang zong tampi mu a, a khalam nuntakna bel i gen thei om kei. Salam mahmah zong nakpi takin thuakna nei uh ahi. Etteh huai het lo, hehpih huai mahmah uh ahi. Ahi zongin bul kipatna hoih het lo, genthei tagah tak le bawlsiatna tampi thuak kawm le Pasian a dinga a hoih het lohna tampi a sep nung uh a kibawlpha, Topa lamah kihe a, Topa tawh zawhna hoihtak a bawl tampi i muh mah bangin, tuni in eite zong i bul kipatna bangbang hi hen aw, hoihtaka a tawpna i bawl ding Pasian in hong deih ahi. Nidanga i sepnate thupi kei i ci kei a, i piakkhiatnate thupi kei i ci kei a, Mi i itnate thupi kei i ci kei a, makai i sepnate thupi kei i ci kei a, ahi zongin tuate sangah a lianzaw, a thupizaw sep ding poimawh ahi. Nidangin Pasian ngaihsak lo, Pasian thudon lo, Pasian deihna bangah kalsuan lo i hih phial le zong, hun om lai ahi, i hawh i tawpna, i hun tawpna hoihtakin Pasian tawh i hial ding, Pasian lamah zanga Pasian thu le la tawh kituaka kal i suan ding Pasian deihna ahi. Tua ahih man tuni-in haksatna tampi om inteh, lungkiat huai le thanem theih nading tampi om kha inteh, i bulpatna hoih in hoih kei kha inteh, Pasian in a deih pen ahih leh i tawpna a hoih ding ahi. Amah tawh tawpna i bawl ding ahi. Tawpna hoih bawl theih nadingin na dang tampi kisam lo. Pasian tawh tawpna hoih i bawl poimawh ahi. Pasian tawh tawpna i bawl leh tua kanah a hoihzaw om lo ahi. I kipatna bangbang hitaleh, nidanga i sepnate bangbang ahi phial zongin, tua sanga a hoihzaw sem toto a, a hoihzaw tawh tawpna bawla i nuntakna i hial poimawh ahi cih tuni-in a thakin phawk lehang i ci ahi. I genkhiat thute i tanciat a dingin Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen.